bacaan nyurat aksara Bali. Nggih, sadurung ngawitin pepelajahan nyurat aksara Bali, ngiring sareng-sareng ngastiti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk astungkara. Om Swastiastu. Nggih. Sané mangkin iraga jagi mlajah indik nyurat rangkepan wianjana ring lengkara. Nah, sané sampun lintang, iraga sampun mlajahin nyurat aksara sané marangkepan wianjana ring kruna. Napi kruna nika? Kata. Nah, mangkin ring lengkara. Napi lengkara nika? Kalimat. Nyurat. Aksara Bali marangkepan wianjana. Ada catat iki judulné. Ring lengkara. Lengkara niki kalimat. Kalimat rangkepan wianjana. Rangkepan wianjana adalah gabungan dua aksara konsonan. Ini aksara na lan aksara pica. Na berubah, berubah dadi nya. Nya. Jadi, yén nulis aksara Baliné, nya gantungan ca. Kemudian niki nomor siki, niki nomor. Na mauwah dados nya. Nya. Jadi, yén nyurat aksarané nya. Di contohné, lengkara sané madaging rangkepan wianjana. I bapa memancing. Mamancing, ya. Mamancing. Sudah bisa nyurat, i bapa mamancing. Ya, coba bareng-bareng. Napi pertama keserat? A. A, oke. Ingat, yén nyurat aksara Bali, ingat, yang tadi penuh satu kolom, ini, A, oke. Oh, diambil, Mas. Pista. Nah, diambil. Nggih. Surat aksara Bali. Itu kali gedé-gedé nih suratné. Nggih, yang tadi penuh satu kolom. Nyurat aksara A setengah kolom. Nggih. Nyak soran I dah. Daging napi? Ulu. Ulu. Nyurat ba. Ka. Ini tadi penuh satu kolom. Nggih. Ini luntar-luntar. Surat nika napi? Pa. Aksara pa. Ini pa. Rista, surat pa, napi serat? Nah, ini bapa memancing. Memancing. Oh, niki pun ngenah né aksarané. Pun ngenah aksarané. Nih, coba, coba orang aksara napi ané suud aksara pa, aksara napi serat? Ma. Ma. Jadi tunjuk Pak Guru nih, harus jawab nggih. Nah ya. Ma. Kemang. Nya. Jadi bisa nyurat aksara nya? Rangkepan wianjana. Rangkepan wianjana. Niki dados aksara nya. Nya. Gantungan ca. Gantungan ca. Kenapa ya menggantung? Kenapa ya menggantung né ca né sing dini di samping né serat? Ngilangan suara a dari nya puniki, nggih. Banyak. Ci bacané. Tuh. Masih suara eng? Ca, ca. Ca. Ca dua. I bapa memancing. Ada né takon? Pun ngerti? Itu pun ngerti perubahan dari N menjadi aksara nya, aksara na menjadi nya, na menjadi nya. Na menjadi nya jika mendapat gantungan napi? Itu. Nah, apa deh? Nah, itu aksara. Itu apa nih? Ada dulu. Gantungan ca. Ca. Na berubah menjadi nya jika mendapat gantungan napi, Rista? Ja. Ja. Oke. Coba. Mangga. Iba. Iba. Meli panci. Sudah mah, itu, nggih. Terus bergilir. Lah, Nikos, doleh. Nah, makanya terus ada kona. Coba ada aja, ini. Ya. Memancing. Ulu cecek. Memancing. Ya, mana tulisannya? Oke. Ini kan, ya, ini dah apa hapus. Tulis ya. I bapa pada. Meli panci. Pun? Cak kalih. Oke. Oke. Good. Oke. Oke. Nika benangé. I bapa meli pan. Oke, nomor 2, setu. Ini soal. Ini soal. I bapa. Meli. Ngopi sanjané, sanjané. Kan di situ i bapa. Nah, yén ngopi nika pang nyak suarané u, taléng menulis nggih. Taléng nge, taléng dumun taléng. Taléng, taléng. Né cara sangkét mengikut nika. Taléng. Taléng. Lah, lah. Nggih, Bapak nulis. Sanjani. Ki anggon, ki anggon. Nah, sing tuh permanen. Taléng. Nggih. Nih. Taléng lu. Sing si A B nih. Taléng ni, taléng na gitu. Nih depan, Pak Guru nih. Nah, iki beneh nggih. I bapa ngopi sanjal. Nah, iki seharusnya taléng. Kita oleh sanjal. Nih. Dulu. Tapi kan surat di papan. Nanti itu. Nggih. Kan maksudnya soal nomor dulu. Nggih. Iya, dulu kan gabung gitu. Ya. Lu. Orang aja nih. Oke. Oh, ini nih. Ini nih. Manjus. Di tukadé. Pun nomor 4. Manjus. MANJUS. Pun. Nomor 4, alit-alité. Mapupul. Mapupul, mapupul. Nih, mapupul itu artinya berkumpul. Mapupul apa mapupul? Mapupul. Pupul di banjaré. Ini, Pak. Ingat yén aksara E misi garis di duur, nggih. Beh, nomor 5 mungkin. Tiang. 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 Tulisné tiang. Suarané, bacaané tiang. Ini, Pak. Nggih. Nongos. Tiang nongos. Nongos tuh ngoyong. Di N, N kecil tuh. Di jalan. Tonjo, tonja. Pun. Nah, nomor lima, coba karyanin di buku tugas. Nah, sadurung ngaryanin itu, ngiring puput pembelajaran mangkin. Antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.